Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant ar y deuddegfed Sul gwedi'r Drindod. Bob blwyddyn yn Newi Sant fe ddefnyddiwn y litany o leia dwy neu deir gwaith yn ystod y flwyddyn, ac heno, fel rhan o'r hwyrol weddi, byddwn yn defnyddio'r litany ar gyfer ein gweddïau. Molwch Arglwydd nef a nefoedd, holl genhedloedd daear las, holl dylwythau'r byd a'i bobloedd, cenwch glod a'i raddef ras. Alleluia, Alleluia. Molwch, molwch enw'r Ion. Mawr yw serch ei cariad atom, mawr ei ryfedd yn dilith, ei gyfamod a'i wirionedd sydd heb allan para byth. Alleluia, Alleluia, molwch, molwch enw'r Ion. Os dywedwn ein bod yn ddi-bechod, yr ydym yn ein twyllo ein hunain ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ein pechodau, y mae fe yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac fe fyddeia, felly, i ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr Hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr Hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oed. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. iachawdwriaeth a gymeraf, ac ar enw yr arglwydd y galwaf. Fy addunedau a dalaf i'r arglwydd, y nawr yng ngwyf ei holl bobl ef, gwerthfawr yng ngolwg yr arglwydd, yw marwolaeth ei saint ef. O arglwydd yn ddiau dy was di ydw i fi, Dy was di ydw i fi, mab dy wasanaethwraig, datodais fy rhwymau. A berffaf i ti, a berth moliant, a galwaf ar enw yr arglwydd. Talaf a addunedau i'r arglwydd, y nawr yng ngwyf ei holl bobl. Yng nghyntefoedd ti yr arglwydd, yn dy ganol di o Jerusalem, molwch yr arglwydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Dywedodd yr arglwydd wrth Aaron, Dos i'r anialwch i gyfarfod â Moses. Aeth yntau a chyfarfod ag ef wrth fynydd Duw a'i gusanu. Adroddodd Moses wrth Aaron y cyfan yr oedd yr arglwydd wedi ei anfon i'w ddweud, a'r holl arwyddion yr oedd wedi gorchymyn iddo eu gwneud. Yna, aeth Moses ac Aaron i gynnull ynghyd holl henuriaid pobl Israel, a dywedodd Aaron wrthyt y cyfan yr oedd yr arglwydd wedi ei ddweud wrth Moses, a gwnaeth yr arwyddion yng ngwydd y bobl. Credodd y bobl, a phan glywsant fod yr arglwydd wedi ymweld â phobl Israel, a'i fod wedi edrych ar eu hadfyd, bu iddynt ymgrymu i lawr ac addoli. Yna aeth Moses ac Aaron at Pharo, a dweud, Fel hyn y dywed yr arglwydd, Duw Israel, Gollwng fy mhobl yn rhydd, er mwyn iddynt gadw gŵyl i mi yn yr anialwch. a gynorthwyodd ei was Israel, gan y gofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Ogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o'r trydydd bennod ar ddeg o'r Llythyr at yr Hebreaid, adnodau 16 i 21. Peidiwch ag anghofio gwneud daioni a rhannu ag eraill, oherwydd ag aberthau fel hyn y rhyngir bodd Duw. Ufuddhewch i'ch arweinwyr ac ildiwch iddynt, oherwydd y maent hwy'n gwylio'n ddiorffwys dros eich eneidiau, fel rhai sydd i roi cyfrif. Gadewch iddynt allu gwneud hynny'n llawen ac nid yn ofidus, oherwydd di-fudd i chi fyddai hynny. Gweddïwch drosom ni, oherwydd yr ydym yn sicr fod gennym gydwybod lân, am ein bod yn dymuno ymddwyn yn iawn ym mhob peth. Yr wyf yn erfyn yn daerach arnoch i wneud hyn, er mwyn i mi gael fy adfer i chi yn gynt. Bydded i Dduw tangnefedd, yr hwn a ddug yn ôl oddi wrth y meirw ein Harglwydd Iesu, bugail mawr y defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddol, eich cymhwyso â phob daioni, er mwyn i chwi wneud ei ewyllys ef. A bydded iddo lunio ynom yr hyn sydd gymeradwy ganddo, trwy Iesu Grist, i'r hwn y byddo'r gogoniant byth bythoedd. Amen. Yr awr hon arglwydd y gollangu dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoes ger bron wyneb yr holl bobl. I fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a bu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, Cymun y Saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddiwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sanctaidd i'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Daroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Arglwydd pob nerth a chadernid ac awdur a rhoddwr pob daioni, planna'n ein calonnau gariad at dy enw, ychwanega ynom wir grefydd, maetha ni a phob daioni, ac wrth fawr drugaredd cynnal ni ynddynt, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn, dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch at y lygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Dduw Dad, creawdwr nef a daear, trugarha wrthym. Gwaredwr y byd, drugarha wrthym. Dduw Ysbryd Glân y diddanydd, drugarha wrthym. Y Drindod Sanctaidd fendigaid ogoneddus tri pherson ac un Duw, drugarha wrthym. Na chofi Arglwydd ein camweddau, na chamweddau ein cyndadau, bydd rasol wrthym, arbed y bobl a waredais da'th werthfawrocaf waed. Arbed ni, Arglwydd daionus. Oddi wrth bob drwg ac anffawd, oddi wrth falchder rhodres a rhagrith, oddi wrth cenfigen casineb malais a phob anghariad, gwared ni, Arglwydd daionus. Oddi wrth sarthni a diogi, oddi wrth fydolrwydd glythni a thrachwant, oddi wrth caledwch calon a dirmyg ar dair a'th orchymyn, gwared ni, Arglwydd daionus. Oddi wrth aniweirdeb a phob pechod cnawdol arall, oddi wrth holl dwyll y byd y cnawd a'r diafol, gwared ni, Arglwydd daionus. Oddi wrth fellt a themlsl, oddi wrth bla haint a newyn, oddi wrth drais rhyfel a llofruddiaeth, ac oddi wrth farwolaeth sydyn, gwared ni, Arglwydd daionus. Trwy ddirgelwch dy lân gnawdoliad, trwy d'enedigaeth sanctaidd, trwy dy fedydd dy ympryd a'th brofedigaeth, gwared ni, Arglwydd daionus. Trwy dy ing a'th chwys gwaedlyd, trwy dy groes a'th ddioddefaint, trwy dy werthfawr angau a'th gladdedigaeth, gwared ni, Arglwydd daionus. Trwy dy atgyfodiad gogoneddus a'th esgyniad, a thrwy ddyfodiad yr Ysbryd Glân, gwared ni, Arglwydd daionus. Yn holl amser ein trallod, yn holl amser ein ffyniant, yn awr angau ac yn nydd y farn, ar gwared ni, Arglwydd daionus. Ar ydym ni bechaduriaid yn deisyf arnat ein gwrando, o Arglwydd Dduw, ac ar i ti reoli a llywodraethu dy lân eglwys gyffredinol yn y ffordd iawn. Does a fwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti oleuo'r holl esgobion, offeiriaid a diaconiaid, ag iawn wybodaeth a deall ar dair, ac iddynt trwy eu pregeth a'i buchedd a'i fynegi a'i ddangos yn ddyladwy. Daes a fwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti fendithio a chadw dy holl bobl, Daes a fwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti roddith holl bobl ychwaneg o ras i wrando'n llawen dair sanctaidd, a'i dderbyn o ewyllys pur, ac i ddwyn ffrwythau'r ysbryd. Daes a fwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Daes a fwn arnat ein gwrando, o Arglwydd Dduw, Ar i ti gadw a nerthu dy wasanaethyddes Elizabeth ein brenhines, i'th wasanaethu di mewn iawnder a glendid buchedd. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti gynysgaedd uchel is y Senedd, Senedd Cymru, a holl weinidogion y goron a gras, doethineb a daear. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti oleuo'r holl farnwyr ac ynadon, gan roddi iddynt ras i wneud cyfiawnder ac i amddiffyn y gwir. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti fendithio a'th ras bawb sy'n dwyn awdurdod yn y lle hwn. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti roddi'r genedl hon a phob cenedl arall undeb, heddwch a chytgord. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd Dduw, ar i ti roddi ni galon i'th garu a thofni, ac i fyw'n ddiesgeulus yn ôl d'orchmynion. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti ddwyn i ffordd y gwirionedd bawb aeth ar gyfeiliorn ac a dwyllwyd. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti nerthu rhai sy'n sefyll, a chysuro a chynorthwyo'r rhai egwan, a chyfodi'r rhai a syrthiodd, ac yn y diwedd daro Satan dan ein troed. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti gymorth a diddanu pawb mewn perygl angen a thrallod. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti gadw pawb sy'n teithio ar dir awyr fôr, pob gwraig wrth esgor plant, yr holl gleifion a phlant bychain, a thosturio wrth bawb sydd mewn caethiwed a charchar. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti amddiffyn ac ymgeleddu gwragedd gweddwon a phlant amddifad, yr hen a'r unig, a phawb sy'n ddigartref ac mewn gorthrymder. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti drugarhau wrth bob un, Trydau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti faddau'n gelynion erlidwyr ac enllibwyr, a throi eu calonau. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti roddi a chadw er ein lles ffrwythau'r ddaear, fel y gallwn ni a phob dyn a'i mwynhau'n ddiolchgar. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Fod yn wiw gennyt roddi ni wir edifeirwch, maddau ni ein holl bechodau, esgeulustod a'n hanwybod, a'n cynysgaeddu â gras dy ysbryd glân, i wellhau ein buchedd yn ôl dair sanctaidd. Dau safon arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Mab Duw, dau Llais safon arnat ein gwrando. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, dy roi ni dy dangnefedd. Grist clyw ni, Anrheg clyw ni, o Grist. Arglwydd trugarha wrthym, Grist trugarha wrthym. Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sanctaiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Ef perffaith ef, mewn byd o bechod du, mae gwaed yr Iesu'n sibrwd hef i ni. Ef perffaith ef, mewn dyletswyddau lu, tangnefedd geir ond canlyn Iesu Grist. Ef perffaith ef, ymhlith trallodion trist, tawelwch perffaith geir ar fynwes Crist. Ef perffaith ef, a'n ceraint draw ymhell, bod gyda Christ i ni a hwy sydd well. Llawn digon yw, yn fuan derfydd poen, ac yn y nef cawn perffaith hef a hoen. Beth a dalaf i'r Arglwydd am ei holl ddoniau i mi, ffiol eich awdwriaeth a gymeraf, ac ar enw yr Arglwydd y galwaf. Y ddeuddegfed a'r drydydd adnod ar ddeg o'r unfed salm ar bymtheg wedi'r ganfed. Dyn ni heno yn ôl yn llyfr y Salmau, a'r salm oedd yn rhan o'r hwyrol weddi heno. Mae hon yn gân o ddiolch, a'r salmydd yn datgan ei ddiolch i Dduw am ateb ei weddi. Wrth ddarllen y salm yn ei chyfanrwydd, oherwydd dim ond y darn olaf y cawson ni fel rhan o'r gwasanaeth heno, oherwydd mae'n salm weddol hir i lafarganu, hyd yn oed ar bodlediad ar YouTube. Ond os ewch chi a darllen y salm o'r dechreuad, mae'r salmydd yn dweud wrthym ei fod wedi galw ar yr Arglwydd o le cyfyng iawn, wedi galw allan am waredigaeth ac am achubiaeth, a bod yr Arglwydd wedi gwrando a'i weddi ac wedi ei ateb, gan ei achub o'i sefyllfa cyfyng. Mae'r salm yn dechrau gyda'r geiriau cofiadwy hyn. Yr wyf yn caru'r arglwydd am iddo wrando ar lef yng ngweddi, am iddo droi ei glust ataf. Nid yw'r salmydd yn ymhelaethu o gwbl ynglyn â natur y cyfyngder yr oedd ynddo, a beth oedd wedi peri iddo alw allan am gymorth Duw. Ond gan ei fod wedi dod trwyddi, fe welwn ni'r salmydd yn ei ddiolch, yn canu mawl i Dduw, gan ddangos ei werthfawrogiad. Beth bynnag oedd ei gyfyngder, yr oedd y salmydd yn ymwybodol iawn mai Duw oedd wedi ei achub, mai Duw oedd wedi ei waredu. Nawr, yn ôl traddodiad, y brenin Dafydd a gyfansoddodd y salm o ddiolch hon. Ac mae rhai wedi awgrymu mai ar ôl dianc o law Saul y cyfansoddodd Dafydd y salm hon. Roedd yna gyfnod pan oedd Saul yn erlid Dafydd yn enbyd ac yn ceisio ei ladd, a mwy nag unwaith, dim ond dianc wrth drwch blewyn a wnaeth Dafydd o law Saul. Meddyliwn ni am da a Dafydd yn dianc i Rama, neu pan oedd Dafydd yn cuddio yn ogof diffeithwch Engedi. Ar y ddwy achlysur hyn, daeth cleddyf Saul yn agos iawn at wâr Dafydd. Efallai ar ôl un o'r achlysuron hyn y canodd Dafydd y salm hon, ond hen draddodiad yn unig yw hwn. Nid oes sicrwydd mai Dafydd a gyfansoddodd y salm, na chwaith beth oedd y cyfyngder a chibwyd ohono. Ond dyna sy'n dda am y salmau. Does dim angen i ni wybod eu cefndir, ac mae hynny'n gwneud hi'n haws i ni uniaethu â nhw ar adegau. Mae cyfyngder y salmydd yn dod sy'n, mae, mae cyfyngder y mae'r salmydd yn sôn amdano yn gallu cyfleu y cyfyngder a deimlwn ni, neu mae geiriau o ddiolch am waredigaeth sy'n dod o ddyfnder calon y salmydd yn gallu troi'n haws yn ddiolch diffuant i ni pan fod yr angen. Ac mae tystiolaeth y salmydd i waredigaeth Duw a'i ryfeddol dosturi yn dod yn dystiolaeth ar ein genau ninnau o'r hyn y mae Duw wedi ei gwneud drosom ni. A dyma ni'n dod at gwestiwn mawr y salmydd, cwestiwn ni ddylwn ni ei anwybyddu. Hanner ffordd trwy'r salm, wrth iddo ddiolch am ei waredigaeth, mae'r salmydd yn gofyn y cwestiwn, Beth a dalaf i'r arglwydd am ei holl ddoniau i mi? Yn ôl cyfieithiad William Morgan, neu yn ôl y Beibl Cymraeg Newydd, cawn sut y gallaf dalu'r arglwydd am ei holl haelioni tuag ataf. Mae'r gair doniau erbyn heddiw wedi newid ei ystyr ychydig. Dyn ni'n dueddol o ddefnyddio'r gair i ddisgrifio talent rhywun, a'i allu i gynhenid. O, mae ganddi ddawn canu, dwedwn, neu mae ganddo ddawn ymadrodd am ddyn sy'n gallu siarad a dweud stori dda. Ond mae dawn a doniau hefyd yn gallu golygu pethau da, rhodd neu hyd yn oed fendith. Ac yn yr ystyr hwn y defnyddir y gair doniau gan y salmydd, y pethau da mae Duw wedi ei roi iddo. Sawl gwaith ydyn ni wedi teimlo mor ddiolchgar i Dduw ein bod fel y salmydd wedi gofyn, Beth a dalaf i'r arglwydd am ei holl ddoniau i mi? Mae'r salm hon, hon yn ein hatgoffa ni o bwysigrwydd o dalu diolch. Da ni'n gallu bod yn ddigon parod wrth weddïo i ofyn ac erfyn ar Dduw, yn gweddïo yn ein gweddïau rhestr hir, yn gofyn i Dduw wneud rhywbeth yn eu cylch. Ond ydyn ni yr un mor parod yn ein diolch? Wrth ychwanegu at ein rhestr o ofynion, odyn ni wedi oedi erioed, edrych yn ôl a thalu sylw ar yr hyn y mae Duw eisioes wedi'i wneud drosom, am y gweddïau hynny sydd wedi cael eu hateb, am y llaw sydd wedi ein tywys ni trwy ein cyfyngderau personol, am y gynhaliaeth ddwyfol sydd wedi ein cynnal ni ar ein taith. Odyn ni wedi cael achlysur i ofyn, Beth a dalaf i'r Arglwydd am ei holl ddoniau i ni? yn ddiweddar. Un o'r pethau da am y salmau o ddiolch, fel y salm o dan sylw heno, eu bod nhw'n ein procio ni ystyried faint mor ddiolchgar ydym ni. Diolchgar am yr hyn sydd gennym. Diolchgar am y bobl sydd o'n hamgylch. Diolchgar am ddoniau y pethau da sydd gennym. Mae angen i ni gyd gael ein hatgoffa o'r bwysigrwydd o ddiolch, pa bynnag oedran yr ydym. Mae gan ddiolch y gallu i'n dyrchafu a helpu ni i werthfawrogi bywyd mewn ffordd newydd. Ni ddylwn ddiystyru diolch, ac yn ein diolch, diolch i Dduw. Ac fe welwn ni yn y fan hon hefyd y salmydd yn ei ddiolchgarwch yn gofyn, Beth a dalaf i'r Arglwydd? Wrth gwrs, ar un agwedd, mae'n gwestiwn ddiystyr. Nid oes modd talu i'r Arglwydd unrhyw beth, nid oes angen ar yr Arglwydd unrhyw beth, ond am ein diolch didwyll. Diolch sy'n tarddu o waelod calon. Ond wrth gwrs, teimlwn ar adegau bod geiriau yn annigonol i fynegi ein teimladau, ac ar adegau mae'n rhaid i ni wneud rhywbeth hefyd, rhyw weithred, fel sacrament, sy'n rhoi pwys i'r geiriau. Ar ddechrau'r flwyddyn pan oedd y gwaith o frechu yn cychwyn, dwi'n cofio siarad â un wraig oedd wedi derbyn ei brechlyn cyntaf. Roedd hi'n ddiolchgar dros ben. Roedd y cyfnodau clo wedi bod iddi hi yn anodd iawn, wedi ei chadw rhag ei theulu, ac yr oedd hi wedi hen alaru a bod yn styc yn y tŷ ar ei phen ei hun o ddydd i ddydd. Roedd y brechlyn wedi dod â llygedyn o obaith iddi, ac oedd hi'n teimlo mor ddiolchgar amdano. Roedd hi'n teimlo cymaint o ryddhad o'i dderbyn, ac roedd y gair diolch yn teimlo iddi hi yn annigonol. Roedd angen iddi wneud rhywbeth, rhyw weithred gadarnhaol i ddangos ei diolch a rhannu'r gobaith yr oedd hi'n ei theimlo. Felly, fe benderfynodd gyfrannu tuag at elusen oedd yn prynu brechlynnau i wledydd tlotaf y byd. Mor ddiolchgar ydoedd hi, yr oedd yn rhaid iddi wneud rhywbeth yn ogystal â dweud diolch. Ac fe welwn y salmydd yn dweud, Ffiol iachawdwriaeth a gymeraf, ac ar enw yr Arglwydd y galwaf, neu yn ôl y Beibl Cymraeg Newydd, dyrchafaf gwpan iachawdwriaeth a galw ar enw'r Arglwydd. Mae ffiol eto yn un o'r geiriau hynny sydd wedi newid ei ystyr ers dyddiau William Morgan. Mae'n gair digon anghyffredin i ni heddiw, A phan dw i'n defnyddio'r gair, dw i'n dueddol i feddwl am botel fach a chaead iddi sy'n dal hylif, efallai rhyw fath o fotel sy'n dal ffisig. Ond ystyr gwreiddiol ffiol yw diod lestr, megis cwpan. Dyrchafaf gwpan iachawdwriaeth, meddai'r salmydd. Mae nifer wedi ceisio dehongli'r frawddeg hon. Bron fe fe allwn ni ddychmygu'r salmydd yn codi ei gwpan llawn o win ac yn cynnig llwnc destun i'r Arglwydd. Mae rhai yn meddwl mai cyfeirio at offrymu diod offrwm fel aberth o ddiolch yn unol â gofynion aberthol yr Hen Destament y mae'r adnod hon yn sôn amdano. Y byddai'r addolwr yn cymryd y cwpan llawn o win a'i godi i'r awyr ac yna dywallt y cynnwys naill ai ar yr allor neu ar y llawr. Yn llyfr Numeri, fe gawn y cyfarwyddyd ar gyfer y diod offrwm, Yr wyt i dywallt diod, diod gadarn yn ddiod offrwm i'r Arglwydd yn y cysegr. Ond wrth gwrs, i ni fel Cristionogion, Fe welwn ni ystyr arall yng ngeiriau cwpan iachawdwriaeth. Fe welwn y cwpyn cwpan cymun yng ngwasanaeth y Eucharist, sy'n golygu diolch, ein diolch am yr aberth a wnaed drosom unwaith ac am byth ar Galfari. Oherwydd dyna yw testun ein diolch, o hyd ac o hyd. Ein diolch am ein gwaredigaeth a'n hiachawdwriaeth trwy farw aberthol Crist ar y groes. Yn wyneb y fath gariad, yn wyneb y fath aberth, beth a dalaf i'r Arglwydd? Dim ond un peth sydd gennym i'w rhoi, a hynny yw ein diolch. Diolch diffuant. Diolch sy'n troi yn fywyd o wasanaeth i'r un a rhoes ei hun drosom ni. Amen. Byth ni wel tylwyth a'r ddaear geidwad arall ond efe. Mae e'n ddigon, mae e'n ddigon at ragwyddol fywyd yw. Mae'n rhoi bywyd ac ymgeledd i'r rhain gorwefannau gwaed, gwisgo'r noeth a golchi'r aflan, codi'r truan ar ei draed. Teilwng ydyw, teilwng ydyw, o'r gogoniant oll am hyn. Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.